Heddiw, dyn ni yma yn y pabell cymdeithasau oherwydd mae yna drafodaeth ynglŷn â 20 o datganoli yma yng Nghymru. Roeddwn ni'n 1 mlwydd oed pan pleidleisiodd Cymru dros datganoli, a dwi yma i ofyn beth sy'n mynd i digwydd yn y 20 nesaf. Chydig iawn o bobl fydda wedi rhagweld 20 mlynedd yn ôl bod ni'n cyrraedd sefyllfa lle mae gennym ni Cymru ar fi'n gadael yr Undeb Ewropeaidd. Felly, mae unrhyw un sydd yn mynd i ddarogan lle da ni arni mewn 20 mlynedd yn berson dewrach na mi, ond efallai fod ti, Dewi, yn dewrach na mi. Dydw i ddim yn broffwyd gwleidyddol o unrhyw fath yn y byd. Sylwebydd gwleidyddol ydw i, ac yn dilyn y camau gam wrth nhw ddigwydd. Mae'n anodd broffwydo yn y cyfnod sydd ohoni beth sy'n mynd i ddigwydd yn y 5 mlynedd nesaf, heb sôn am yr 20 mlynedd nesaf. Ond os da ni'n edrych yn ôl, mae'r cynulliad wedi datblygu gam wrth gam, mi fydd rhywun yn tybio, mae dyna fydd yn digwydd yn y blynyddoedd o ddaw hefyd. Dwi'n gobeithio yn yr 20 mlynedd nesaf o ddatganoli byddwn ni'n creu senedd go iawn yng Nghymru, fydd a phwerau ychwanegol eto i fynd ati i edrych ar yr holl feisydd yna sydd yn bwysig i ni yng Nghymru. Eisoes mae y Senedd yn edrych ar iechyd ag addysg, ond falle fydd yna phwerau ychwanegol eto yn dod i Gymru, yn sicr yn dod yn sgil Brexit, fydd yna gyfrifoldebau ychwanegol yn dod i'n Senedd ni. Ac dwi'n credu to'r hyn sy'n bwysig yn bod ni wastad yn cofio pa mor bwysig yw i bod Cymru nawr yn gwneud penderfyniadau pwysig am y dyfodol yma yng Nghymru. A dwi ni ddim ond yn danfon gwleidyddion ar yn rhan ni ddylanwadu ar Senedd yn San Steffan i ni erbyn hyn yn wlad yn hawl yn hunain gyda 2 iaith swyddogol yma yng Nghymru ac i ni wneud yn penderfyniadau ni'n hunain.